sí, ya me di cuenta. Ya me di cuenta que sí te gustan las voces. Ah, pues está bien, están hechas ahí para el disfrute. Cínico, las voces que haces con ruido. Esas las que es algo así. Olviden lo que dije. Olviden lo que acaban de escuchar. Eso es parte de los sonidos que salieron acá.